Kung itunlutay narong nakibiya ang kaya nung dago ito ang kawada wadian abunyan iyan kay napanto ng anghel ang wakiyan ay dumang Jesus ay podohipon iba podo mo nakabunyan dietidian wadibanan way pantong diyan kabunyan ng anghel ang wakiyan ay iduma nenay uduman hay podon dayabu mapodang titagu wanda itong luta age pinhaghinay te hay podoahan yanan etihaanan hindi kabunyan Jesus ay podohipon iba podobon at kabunyan dietidian wadibanan way pantong diat kabunyan nan anghel ang wakiyan ay iduma kung hayatahe ay mahuntahi haon iumayang ata bunyan iya po Diyos kayaman abong bibo umalidi hot maghot tawadi taon mo ng amlong Jesus ay podohipon iba podobon at kabunyan dietidian wadibanan way pantong diat kabunyan nan anghel